Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rika Pujiati dengan NIM S19201 dari kelas S19D. Saya sudah mengecek program terapi pasien, saya sudah mengecek urutan prosedur, dan saya sudah mempersiapkan alat. Selamat pagi, Bapak. Selamat pagi, Sus. Sebelumnya, perkenalkan Pak, nama saya perawat Rika Pujiati yang jaga pada si pagi hari ini dari jam 7 sampai jam 12 siang nanti. Sebelumnya ini dengan Bapak siapa? Dengan Bapak Ahmad. Bapak Ahmad. Untuk tanggal lahirnya kapan nih Pak? 7 November. Saya cocokkan dengan gelang pasiennya ya Pak? Iya. Baik, sudah benar. Sebelumnya saya ingin bertanya, keluhan Bapak hari ini apa nggih? Saya itu sesak nafas, Sus, sama Iya. batuk berdahak, nggak bisa keluar. Jadi itu ya Pak. Baik Pak, nanti saya akan melakukan pengajian terlebih dahulu pada Bapak. Apakah Bapak bersedia? Sedia, Sus. Baik Pak, apakah bisa dimulai Pak? Bisa. Saya sudah selesai melakukan pengajian ya Pak. Didapatkan hasil bahwa terdapat suara ronggi pada dada Bapak. Dan Bapak terlihat kesulitan dalam mengeluarkan dahaknya ya Pak. Nah baik Pak, jadi saya di sini akan membantu Bapak melakukan batuk efektif. Tujuannya untuk mengeluarkan dahak Bapak. Nanti untuk langkah prosedurnya, Bapak duduk, Bapak tarik nafas dalam ya Pak, ditahan selama 3 detik, kemudian nanti dibatukkan ya Pak. Baik Pak, sebelumnya izinkan saya untuk cuci tangan dan menyiapkan alatnya ya Pak. Baik Bapak, selanjutnya saya izin memeriksa Bapak dulu nih. Maaf ya Pak, saya buka bajunya. Bapak bisa tarik nafas Pak. Keluarkan ya Pak. Baik Pak, Bapak duduk sebentar ya. Bapak tarik nafas. Keluarkan. Baik, sudah. Baik Pak, ini ada air hangat. Bapak bisa minum terlebih dahulu nggih. Baik Bapak, ini ada bantal ya Pak, bisa dipeluk. Sebelumnya saya pasang handuk ya Pak. Maaf ya Pak. Baik Bapak, saya lakukan wiping terlebih dahulu ya Pak untuk melepaskan dahak yang menempel pada dinding dada Bapak. Baik, selanjutnya saya akan melakukan vibrasi. Baik Bapak, sudah selesai. Baik Bapak, selanjutnya ini ada bisa dipegang ya Pak, nanti untuk menaruh dahaknya. Bapak sekarang latihan batuk efektif ya Pak. Bapak tarik nafas Pak, tahan 1, 2, 3, batukkan Pak. Ulangi ya Pak, lebih keras ya Pak batuknya. 1, 2, 3, tarik nafas Pak. 1, 2, 3, batukkan. Sekali lagi ya Pak. Tarik nafas Pak. 1, 2, 3, batukkan. Baik Bapak, sudah selesai. Ini dahaknya sudah keluar banyak ya Pak. Maaf Pak, saya elap dulu. Pak, izin merapikan alatnya nggih.
minum lagi dulu ya, Pak. Saya sudah selesai membantu Bapak latihan batu efektif. Sebelumnya izinkan saya untuk cuci tangan dan membereskan alat ya, Pak. Baik Bapak, saya sudah selesai mencuci tangan dan membereskan alat. Sebelumnya, bagaimana perasaan Bapak setelah saya membantu Bapak latihan batu efektif? Lebih lega, Sus. Baik. Nanti jika Bapak timbul seperti banyak dahak lagi, Bapak bisa melakukan seperti itu secara mandiri ya Pak. Nanti untuk dahaknya saya sarankan dibuang ke tempat tertutup ya Pak. Baik, apakah Bapak sudah memahami? Sudah. Baik Pak, nanti saya akan kembali ke sini lagi 1 jam ke depan untuk rencana tindak lanjut ya Pak. Jika nanti Bapak membutuhkan saya, bisa panggil saya di ruang perawat. Saya kembali ke ruangan ya Pak. Permisi Pak. Ya. Terima kasih.